Bismillah, berikut adalah dokumentasi proses instalasi software SQLite. Ya, jadi SQLite ini adalah SQL database ya, engine ya, yang dia ini ukurannya sangat kecil ya. Jadi kalau dibandingkan kita menginstal database engine yang umum digunakan di industri seperti MySQL atau PostgreSQL ya, ini relatif ya jauh lebih ringan ya seperti itu. Nah, di sini kita akan coba untuk install SQLite untuk Windows 11 ya. Karena SQLite hari ini merupakan software yang digunakan, diintegrasikan di banyak teknologi ya. Spesifiknya di sini adalah framework untuk web development ya. Seperti contoh misalnya hari ini bagi eh, di antara kita yang memprogram web atau membuat aplikasi berbasis web menggunakan framework seperti Laravel PHP. Laravel PHP hari ini itu menggunakan SQLite sebagai default database-nya. Kemudian untuk framework lain ya yang niche-nya sangat spesifik yaitu Ruby on Rails. Ruby on Rails juga sudah cukup lama sebenarnya, sudah cukup lama menggunakan SQLite sebagai default database ya. Jadi penggunaan SQLite sebagai default database ini sangat membantu ya, sangat membantu kita sebagai developer untuk melakukan prototyping cepat ya untuk sebuah aplikasi. Karena kita tidak perlu melakukan instalasi atau setup aplikasi untuk database-nya ya yang mungkin lama atau mungkin berat ya seperti itu. Baik. Jadi kita coba langsung install dan ini adalah proses instalasi yang saya pribadi lakukan. Ya, jadi kalau misalkan ada perbedaan bisa kita diskusikan ya di kolom komentar nantinya. Baik, jadi yang pertama kita lakukan adalah kita masuk ke halaman atau situsnya SQLite. Jadi kita bisa mulai dari klik cari di ini ya di browser kita cari SQLite seperti ini. Ini bisa ya. Kemudian dari situ kita akan masuk ke halaman, kita akan cari halamannya SQLite. Ini ya, ya. Jadi ini dan ini sama ya. Nah, ketika sudah masuk di halaman SQLite, kita akan cari ini ya, menu download. Jadi kita perlu masuk ke halaman downloadnya. Kemudian untuk Windows, ini ada file yang perlu kita download ya. Ini saya scroll ke bawah. Nah, ini ya. Jadi yang akan kita gunakan adalah precompiled binary for Windows. Yang akan kita gunakan adalah ini, ya. Kemudian yang akan kita download, ya, karena ini ada banyak opsi, itu ada dua, ya. Saya pribadi condong untuk mendownload dua file ini. Yang pertama adalah SQLite Tools, ya. Jadi SQLite Tools-nya supaya kita bisa menjalankan command line-nya dan yang lain. Ya. Jadi command line tools-nya. Jadi ini kita klik download. Yang pertama itu. Nah, yang kedua kita juga akan mendownload DLL files ya. Jadi karena saya menggunakan Windows 64 bit, ini SQL tools yang saya download. Kemudian untuk DLL files itu saya akan mendownload ini ya, SQLite DLL WinX64 ini. Jadi kita mendownload dua file ya, SQLite toolnya sama SQLite DLL Win. Ya, kenapa kita mendownload dua ini? Karena nantinya kita akan menggunakan SQLite itu sebagai default database ya, sebagai default database atau eh, kita akan menggunakan SQLite ini sebagai bagian dari teknologi yang lain, teknologi lain ya seperti misalkan framework untuk web development. Sehingga di sini saya melihat ya DLL untuk Windows ini penting untuk memastikan bahwa agar ketika kita menggunakan teknologi lain yang memanfaatkan SQLite ini itu tidak muncul error ya, error seperti DLL filenya missing, DLL file not found atau error terkait SQLite yang sudah kita install ya. Jadi karena instalasi utamanya adalah SQLite Tools-nya ya, akan tetapi ketika DLL filenya ini missing atau tidak ada, itu kita akan punya kemungkinan untuk menemui error. Sehingga kita akan download keduanya. Ini ya, SQLite Tools dan SQLite DLL. Jadi ini silakan di-download. Nah, di sini saya sudah mendownload keduanya ya, untuk SQLite DLL sama SQLite Tools. Kemudian setelah download, ya kita ekstrak saja ya.
untuk kedua tools berikut ya. Jadi ini untuk toolsnya saya coba untuk ekstrak. Nah, ini yang toolsnya, kemudian yang SQLite DLL ini juga akan kita coba untuk ekstrak ya. Nah ini, baik, ini sudah kita ekstrak semua. Nah, kemudian di sini saya akan rename untuk yang toolsnya. Toolsnya ini akan saya rename menjadi SQLite 3 ya. Kemudian kalau kita lihat isinya untuk SQLite toolsnya ini ya. Ini file executable semua. Kemudian untuk SQLite DLL-nya ini ya, ini akan saya cut ya, akan saya cut. Kemudian akan saya taruh di file SQLite 3 ya. Jadi kita akan punya eh, executable-nya dari SQLite tool-nya dan ini ya SQLite yang DLL-nya. Baik. Kemudian ini karena sudah kosong ini bisa kita hapus ya. Jadi yang SQLite 3-nya ini kita akan pindahkan ya atau kita salin ya. Terserah. Di sini saya akan coba untuk pindahkan saja. Ini saya cut. Kemudian saya taruh di directory C ya. Saya taruh di C ya. Jadi pastikan kita taruh di directory yang tidak ada masalah dengan file permissionnya Windows ya, dengan permissionnya Windows. Jadi kalau misalkan kita taruh di program files, ini kadang ada masalah dengan file permission, dengan permissionnya Windows, ya, sehingga di sini saya taruh di drive C, ya. Kemudian setelah kita taruh di C, kita akan perlu untuk menambahkan path menuju SQLite 3, ya. Jadi saya buka foldernya SQLite 3 ini, kemudian saya klik ke sini ya. Jadi di alamatnya ini saya klik ke sini. Nah, ini kan ada path-nya. Path ini akan saya ambil. Ini saya copy ya. Saya copy path-nya, kemudian saya masukkan ke environment variable. Jadi di kolom search-nya Windows kita cari environment. Nah, ini ya. Kita edit system environment variable. Di sini kita klik environment variable, kemudian kita tambahkan di sistem variable ini ya. Sistem variabel kita pilih path. Nah ini ya, ini ada path, kita klik edit. Kemudian kita tambahkan new, kemudian kita salin path yang tadi sudah kita eh, copy ini ya. Oke, kalau sudah klik OK ya. Jadi pastikan kalian mengklik OK ya. Kemudian kita klik OK lagi ini, dan ini kita klik OK. Nah, setelah kita menambahkan path, yang perlu kita lakukan adalah memastikan path ini dia bisa berjalan. Jadi kita perlu membuka terminal ya, baik itu command line atau PowerShell. Di sini saya akan membuka PowerShell. Nah, ini ya, ini PowerShell-nya sudah kita buka. Kemudian saya akan coba untuk periksa apakah kita bisa menjalankan command perintah berbasis SQLite. Di sini saya coba untuk periksa versi SQLite-nya. Bisa nggak? Oh, error. Nanti kita coba SQLite 3. Oke, ini ya. Jadi komennya adalah SQLite 3, ya, bukan SQLite saja. Jadi ini saya ulangi ya. Kita jalankan perintah SQLite 3, kemudian version. Nah, kita sudah dapat versi SQLite versi 3.42. Ya, atau kalau kita mau jalankan SQLite-nya itu juga bisa ya. Nah, seperti ini. Kita dapat eh, versi 3.42, kemudian kita di sini bisa menjalankan komen-komen yang dikenali oleh SQLite. Ya, seperti itu kurang lebih dokumentasi tentang cara menginstal SQLite 3. Sekian.